Danas pravimo kompot od raznog voća, ali sa posebnim sastojkom koji ga podiže na viši nivo. Zamislite sočne smokve, slatko grožđe, mirisne breskve i zrele šljive kako plivaju zajedno, a onda im dodamo tajni sastojak, aromatičnu voćnu rakiju ili rum. Hajde da spremimo pijanu zabavu u tegli. Odaberite zdrave i zrele plodove različitog voća. Mi imamo breskve, šljive, smokve i grožđe. Voće dobro operite. U staklenu teglu složiti red šljiva. Smokve poseći na pola i staviti ih u teglu. Potom preko voća ubaciti zrnca grožđa. Na kraju složiti komade breskve. Staviti preko voća 3 kašike šećera. Dodati 3 kašike aromatične voćne rakije ili ruma. Sipati vodu do vrha tegle. Teglu dobro zatvoriti. Na dno šerpe stavite pamučnu krpu. Spustiti teglu u šerpu. Naliti vodu do više od pola tegle i pasterizovati. Ostaviti da se ohladi u vodi. Kompot čuvati na tamnom i hladnom mestu.